Anna Szudza, fantazja krajeńska. Krąg pachnących tataraków stoi nieruchomo na straży brzegu. Zielone oka tarta zdaje się wpłynąć na zimowe niebo, a obłoki zanurzają w toni swe okrągłe kształty i nieruchomieją. Białe korony grzybieni, jak kielichy ambrozji, karmią gromadę oczarowanych owadów. Bezszelestnie przelatuje błękitna ważka, baletnica zachwycona swoim odbiciem. Migotliwe, słoneczne refleksy kreślą na wodzie krajeński rapsod. Misterium spokoju, tylko w oddali srebrzysty grzbiet ryby zaznacza kręgami swoją obecność. Wiatr nie dotyka gładzi jeziora, nie przysparza jej zmarszczek fal. Ten buchliwy eol muzyk wszechczasów zamilkł i oddał się we władanie ciszy bezgłośnie wyśpiewującej ballady o krainie.